Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт үтүө күнүнэн маҥнай сүрүн сонунтан. Жатай Төхтүр хайысханан паромунан таһыы быстах кэмҥэ тохтоото. Дойду бырабыыталыстыбата Уһук Илин федеральнай уокурук ол иһигэр Саха сирин устудьуоннарыгар адмирал Невельскай аатынан саҥа стипендияны бигэргэттэ. Дьааҥы улууһун дьоно Дьокуускайга кэлбэккэ эрэ медицина алын сүһүөх идэтин баһылыахтара. Жатай Төхтүр хайысханан паромунан таһыы быстах кэмҥэ тохтоото. Бүгүҥҥү күн устата мууһу хайытар үлэ ыытыллыаҕа. Бу туһунан транспорт министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Бүгүн баржалар сылдьар суолларын оҥоруохтара. Суол бэлэм буоллаҕына сырыы кэминэн үлэлиэ. Жатай Төхтүр өттүттэн билигин массыыналар мустуулара суох. Киин куорат өттүттэн Уус Алдаҥҥа барааччы-кэлээччи дьон өрүс суолунан Кангалаас Суотту хайысханан айанныыр. Билигин онно сырыы бобуулаах, маныаха ирдэбили кэһээччилэри хонтуруоллуур рейдэни күннэтэ ыыталлар. Онтон дьону-сэргэни салгын олбохтоох судно таһар. Өрүс ситэ тура илигинэ уоран айаннааччылар, сатыы туорааччылар бааллар. ГИМС үлэһиттэрэ этэллэринэн, муус халыҥа билигин муҥутаан 30 сантиметр, хорох-хэринэн лаппа чараас. Онон муус анныгар түһэр куттал суоһаабатын туһугар ирдэбили тутуһарга ыҥыраллар, сокуону кэһэччилэргэ ыстыраап көрүллэр. Бу бүгүн бу Суотту биэригэр кэлэммит административная комиссия уонна полиция сотрудниктарын кытта рейдовай мероприятие оҥоро сылдьабыт. Оттон билигин муус чараас, кытыытыгар бу фарватер өттүттэн өссө да сиикэйдэрдээх, онон техника дьон киирэрэ олус кутталлаах. Онон сэрэтиэм этэ бу Уус Алдан олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар бука баһаалыста бу өрүс мууһугар киирбэккитигэр ыҥырабын. Сунтаар нэһилиэгэр автобустар икки маршрутунан быыстала суох сылдьаллар. АТП тэрилтэҕэ бу саас саҥа биэс автобус кэлбитэ. Быйыл алтынньы бүтэһигэр автотранспортнай колонна 60 сылын бэлиэтээтэ. Ол туһунан биһиги устар бөлөхпүт бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөҕүҥ. Сарсыарда сэттэ чааһы түөртэн биэс мүнүүтэ ааһыта Сунтаар устун икки автобус айаҥҥа турунар. Улуус дьаһалтатын өйөбүлүнэн бу маннык билиэтинэн элбэх оҕолоох ыаллар кытта босхо айанныыллар. Сарсыарда отой эрдэ оптуобуска дьон тоҕуоруһа олорон, туран айанныыр буоллахтарына, тоҕус чаас ааһыта биэстии-алталыы киһи сылдьар. Суоппардар Алексей Филиппов уонна Владимир Егоров икки маршрутунан анаммыт болдьохторунан быыстала суох сылдьаллар. Сарсыарда өттүгэр оскуола оҕолоро тоҕусталар сылдьаллар, автобус. Кыннара хомустаах төртүө тоҕолору буолаллар. Урукку кэмҥэ АТК, онтон МУП АТП нэһилиэнньэ дьонун автобуһунан таһара. Уонна өр кэмҥэ Сергей Вихман олус бэриниилээхтик үлэлээбитэ. Билигин тэрилтэ хаҥардыллан, МАУ АТП диэн буолла. Бу саас биэс саҥа автобус кэлэн олус бэрт. Ханнык эрэ кэмҥэ отой тохтуу сылдьыбыт автобус сырыыта билигин сөргүтүллэн, нэһилиэнньэ үөрүүтэ үгүс. Санаа көнөн үөрэн-көтөн бу автобуспуттан түспүтүм. Дьон атаҕа баран бу автобуһунан туһанар этбээн, оскуола оҕото бөҕөттө сылдьан, кырдьаҕастар. Тоҕо төрдөн бестан оскуолаҕа барааччым, первый школаҕа. Саҥалыы тыынынан үлэлиир тэрилтэ биэс үлэһиттээх, дьоҥҥо табыгастаах сырыыны олохтуур сыаллаах арааһы тобулар. Транспортная карта диэн киирэригэр үлэлэһэ сылдьабыт алмаас эргиэн бааны кытта. Ол курдук балаана бу эмиэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэннэр транспортнай картаҕа республика биэрэр субсидиятынан туһананнар босхо сылдьыахтара. Урукку нэһигэтэн көрдөххө, автобуһунан сырыыны тэрийбит автотранспортнай колонна тэриллибитэ быйыл алтон сыла. Бастакы начальник начальник буоллаҕына Башенко Николай Михайлович диэн диэн дьэ онтон ким Прокопа Дьаковлабыс, Балантын Николаевыс, Доҕойдооноп уонна Бережкова Галина буоланнар дьэ үлэлээн онтон ким Пантелеймон Дмитриевич олорбута ол кэнниттэн мин Тэриттэ төрүттэммит кэмиттэн билигин бааллар бэһиэлэр. Кырдьаҕас суоппардартан биирдэстэрэ 65 саастаах Уйбаан Дьөгүөрэп буолар. Түөрт үлэлээтэ. Үс автобус Хунтаарыйа үүрэтэ. Уонна үлэтигэр атахха бары. Бүлүчээнинэн, Кирэстээҕинэн, Элгээйинэн. Урукку, билиҥҥи үлэһиттэр көрсүһүүлэрин үтүө түгэнэ бэтэрээннэри Сунтаар устун автобуһунан хатааһылаттылар. Онно биһиги эмиэ соспой уопсан, сып-сылаас, ып-ыраас автобуһунан үлэбитигэр кэллибит. Тускуана Горохова, Кабельянова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Үөрэнээччилэр пуорумнара Москуба куоракка саҕаланна. Манна Москва, Подмосковье уонна Россия атын субъектарын онус 11 кылааһын үөрэнээччилэрэ нэдиэлэ устата Уһук Илин федеральнай округ туһунан билсиэхтэрэ. Тэрээһин Москваҕа Уһук Илин эрэгийиэннэрин күннэрэ бэстибээл иитинэн ыытыллар. Манна оҕолорго идэни талалларыгар Уһук Илин үөрэхтэрин кыһаларын билиһиннэрэр быыстапка турда. Бу быыстапка Уһук Илин үрдүк үөрэҕин кыһалара киэҥ хайысхалаах идэлэргэ үөрэтэллэрин көрдөрөр. Манна ихтиология, океанология, ракета оҥоруута уонна ракета инженерията курдук хайысхалары билиһиннэрэллэр. Дойду бырабыыталыстыбата Уһук Илин федеральнай округ ол иһигэр Саха сирин устудьуоннарыгар Адмирал Невельскай аатынан саҥа стипендияны бигэргэттэ. Уурааҕы премьер-министр Михаил Мишустин илии баттаата. Истипиэндьийэни үрдүк үөрэх судаарыстыбыннай уонна судаарыстыбыннайа суох кыһа студьуоннара ылыахтарын сөп. Ый ахсын 30 тыһыынча солкуобайдаах истипиэндьийэ Уһук Илин федеральнай уокурук үрдүк үөрэх кыһаларын устудьуоннарыгар тустаах предмеккэ биир кэлим экзаменинэн саамай элбэх баалы ылбыттарга, ону тэҥэ оскуола олимпиадатын призердарыгар ананыаҕа. Арассыыйа прокуратурата үүт сыаната үрдээһинигэр бэрэбиэркэ ыытыа. Үүт олоххо-дьаһахха уһулуччу суолталаах бородуукта буолар. Онон кини сыаната аһара үрдүө суохтаах. Маны таһынан ынах арыытын сыаната сыл саҕаланыаҕыттан 27 аҥаар бырыһыан, үүт 13 сыалай 4 бырыһыан, онтон стерилизацияны ааспыт үүт 14 аҥаар бырыһыан үрдээбит. Сорох оҥорон таһаарар компания үүт ыһыанта сэтинньи ыйтан өссө үрдүөн сөбүн эппиттэр. Манан сибээстээн прокуратура бэрэбиэркэ ыытар. Ол түмүгүнэн сокуону кэһии бэлиэтиннэҕинэ, оҥорон таһаарааччыларга кэккэ миэрэ ылыллыа. Бүгүн Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Николаев күн сирин көрбүт күнэ. Саха сирин саҥа аартыкка үктэннэрбит ытык киһи аатын үйэтитиигэ үтүмэн үлэ барар. Ол курдук кини далааһыннаах үлэтин туһунан электроннай энциклопедия таҕыста. Ону Национальнай библиотекаҕа билиһиннэрдилэр. Энциклопедияҕа бастакы президент туһунан сыаналаах матырыйаалы Николаев архыып киин үлэһиттэрэ учуонайдар хомуйан түмэн оҥордулар. Михаил Ефимович Саха сирин киэҥ нэлэмэн сирин-уотун барытын кэрийэн, дьонун-сэргэтин кытта көрсөн, бииргэ үллэспит биһиги киэн туттар бастакы президеммит буолар. Онон кини туһунан ахтыылары, кини туһунан хаартыскалар, видеолар баар буоллахтарына, бу ресурсаҕа ыытаҥҥыт библиотека архивка манна киллэрдэххитинэ, дьон-сэргэ аан дойду барыта көрөр буолуоҕа. Онон дьоммутун-сэргэбитин бу бастакы президент үлэтин-хамнаһын сырдатарга кыттыһын диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Күн сырдыгын кыайат көрбөт дьоҥҥо болҕомтону күүһүрдэр туһуттан сэтинньи 13-э кинилэргэ туһуланар. Билигин республикаҕа 2 тыһыынчаттан тахса киһи кыайан көрбөт. Итинтэн 400-тэн тахсата Дьокуускайга олорор. Ый устата кинилэргэ анаан Үрүҥ тайах диэн аахсыйа буолла. Онно социальнай чэпчэтиилэри туһаныы туһунан быһаардылар, үлэҕэ киирии боппуруоһун ырыттылар. Эмчиттэр доруобуйаларын көрдүлэр уонна элбэх культурнай, спортивнай тэрээһин буолла. Бу барыта Краснояров уулуссаҕа саҥа культурнай реабилитациялыыр кииҥҥэ ыытылынна. Вокальнай ырыа конкурса, семейный конкурс оҥордубут. Онно онно буоллаҕына биһиги аҕыс семья кыттан үчүгэй баатык эмиэ ааста. Уонна буоллаҕына спортивнай биһи бу нуучча по русским шашкам диэн это нуучча дуобатыгар күрэхтэһии оҥордубут городской турнир уонна шоу-даун диэн это теннис для слепых онно эмиэ городской турнир оҥордубут уонна гол-бол диэн эр дьоҥҥо эмиэ турнир оҥордубут. Дьааҥы улууһун дьоно Дьокуускайга кэлбэккэ эрэ медицина алын сүһүөх идэтин баһылыахтара. Ол курдук Нерюнгритааҕы медицина колледжын кытта Дьааҥы улууһа дуогабар түһэригинэн үөрэҕи Баатаҕайга ыытар. Үрүҥ халааттаах дьон биэлсэр сиэстэрэ идэтин баһылаан киһи тыынын өллөйдүөхтэрэ. Кинилэр төрөөбүт төрүт сирдэриттэн тэлэһийбэккэ Дьааҥы улууһугар икки сылтан ордук үөрэниэхтэрэ. Ким эрэ оскуола кэннэ, сорохтор тохсус кылааһы бүтэрээт кэлбиттэр. Младший медперсоналын үлэлии сылдьыбытым балыыһаҕа. Ол кэннэ манна Баатаҕайга арыллыбытын истэн бараммын дьоннорум үөрэнэ бар диэн өйөөннөр ыыппыттара. Оскуола программатын үөрэтэ сылдьабыт. Тохсус кылааһынан киирбит буоламмыт. Кэлэр сылтан уже туох практика буолар. Медицина үөрэҕин улуустааҕы киин балыыһа быраастара уонна рабочай идэлэри бэлэмниир Арктика киин уһуйааччылара ыыталлар. Урут хаһан даҕаны ыраах хоту сиргэ маннык такайа иликтэринэн эппиэтинэстээх хардыы диэххэ сөп. Нерюнгринский медколледж Верхоянскай балыыһа, Верхоянский район булан договор баттаспыппыт. Кулун тутарга. Онно сентябрьтан уже үөрэтэ сылдьабыт оҕолору икки группа малокомплектный диэн уоннуоҕа. Дьааҥы улууһа тэйиччи баарынан эмчиттэр аҕыйахтар. Киин балыыһаттан Земскэй быраас, биэлсэр диэн федеральнай тосхоллорго кыттаары сайаапкалары ыыталлар. Өссө ыччаты тус сыаллаах үөрэххэ үөрэттэрэллэр. Ол да үрдүнэн былырыын уонна быйыл икки эрэ эмчит үлэлии тиийбит. Дьэ ол иһин олохтоох дьону миэстэтигэр үөрэтэргэ ылсыбыттар, условияны тэрийэн үс кыыһы уопсай дьиэҕэ олохтообуттар. Ити оҕолору биһиги уже распределяйдаан баран олоробут. Ким ханна баран үлэлиэхтээҕин, ол оттон аны икки-үс сылынан манна ити оҕолорбут полноценно үөрэнэн бүтэрэннэр, очно үөрэнэн бүтэрэннэр ити диплом ыланнар манна дойдуларыгар үлэлии хаалыахтара диэммит ити улахан эрэллээхпит. Тус хоту улууска эмчиттэри такайаллара бэрт табыгастаах, бастатан туран балыыһаларга үлэһиттэр эбиллэн, дьон чэгиэн сылдьыаҕа. Иккиһинэн, сырыыга-айаҥҥа ороскуот намтыаҕа. Өскөтүн саҕалааһын табылыннаҕына, сиэстэрэлэри, биэлсэрдэри үөрэтии ситимнээхтик салҕаныаҕа. Екатерина Мосова, Александр Слепцов, Дьааҥы, Дьокуускай. Цифровой алмаз федеральнай форум иитинэн кыттааччыларга бастакы кыһыҥҥы экстремальнай сүүрүү буолла. Сүүрүктэр Туймаада стадион манеһыгар регистрацияны аастылар, кыттааччыларга хас биирдиилэригэр тус нүөмэр уонна сылаас таҥас биэрдилэр. Маннык дьон кэлэн тэрээһиҥҥэ кытта сылдьан үчүгэй баайа хана хаалларарын курдук забег оҥоробут. Ону сүрүн, конечно, кыттааччылар спорка сыһыаннаах дьоннор, ким сүүрүүнэн дьарыктанар, ким ГТО-нан дьарыктанар уонна да атын спорт көрүҥүнэн. Атын регионнартан, атын куораттан кэлбит дьон үчүгэй баайы ханааны хаалларыахтаах. Биэтигэр бу Саха сиригэр кэлэн Дьокуускайга цифровой алмаас диэн форумҥа кыттан барарыгар. Сүүрүү саҕаланыын иннинэ опыттаах фитнес-инструктор эти-хааны уһугуннарар хамсаныылары оҥоттордо. Бастакы кыһыҥҥы сүүрүүгэ сүүрбэччэ киһи кыттыыны ылла. Куорат киин пааркатыгар 5 километри сүүрдүлэр. Күрэх кыттыылаахтара мэдээллэринэн наҕараадаланнылар. Бастакы экстремальный забегка сүүрдүм уонна чемпион үрдүк аатын сүттүм. Наар таһырдьа сүүрэбин эрдэ. Онно бэйэбин үчүгэйдик чувствуйдуубун. Тыынарга ыарахан эбит, түргэнник сүүрдэҕим дии. Онно барыта нормальный. Кэнэҕэски өссө хайдан иһэ дьаһаныыбын. Бу хаҥа бастакытын ытыллар эбит. Тэрээһин үчүгэй. Уонна бу организаторга махтал. Мана күнүскү таһаарыны түмүктүүбүт, чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри.